Ai, dak saro nian nyari gawean sekarang ni. Tidak dapat. Sano ke sini dak dapat-dapat. Mana lo kak gawe ni? Kalau be ado. Bakso Lato, Bakso Lato. Ai, dah mano lah budak kecil ni? Oh iya, ringan hari ni. Wah, jangan lupa ni kito jualan ni, dak tahu kito, Bang, rezeki tu. Eh, aku turun, Bang. Hari baru ni. Di sini banyak jualan lagi. Banyak budak kecil. Kito sabar, tunggu be. Ayo, jangan jualan ini lagi, yuk. Iya, kenapa, Kak? Samo aja jualan. Oh, maaf, Kak, eh. Aku tak tahu, men. Bisa samo aja ni. Maaf lah, Kak. Lagi aku simpen deh. Iya, iya, iya. Cak mano? Jualan baru kito ni. Ai, lumayan lah, Kak. Kadang berani, kadang. Tunggu aja, lagi bisa nanti kita ke mano kan? Maaf, Kak, eh, sebelumnya. Ah, sepi nian jual lato-lato hari ni. Mano dak ketemu preman tadi, mungkin marah dio aku jualan tu. Kalau di depan, ayo, eh. Lato, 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 lato. Jual lato, lato. Berapa lah lato, lato? Sekurang lagi. Kau kenal dengan budak yang baru-baru tadi? Tak kenal aku. Oh, aku nyapa kau. Tidak lah. Eh, sana kita lagi. Woi, Jok, jangan lagi jual makanan kamu, ya. Iyo, ini dak laku barang. Di sini aja, tahu ni. Temui be, kito temui be, dah. Iya. Eh, masalahnyo. Bukan, aku ni memang naik kamar nangga ni tidak tinggal nian. Jadi ku ajak itu barang main lato-lato. Jadi ini, masuk di mana? Jadi, Rupo nian, Kak, itu. Kau kawan aku, nak kenal kau, kau kan jualan lato, rupo nian.